Mata upo e fitu, wala tau tangi ina ua toa iti, o na sa idi ai lea tua, ai le whaalango i tangata. Awe a unei, a ua avea upe o le fuata ua uma o na whaaputuina, pe o toe fui vine i le taunga vine, e le aise fui vine ai, na o mana o ile mate mua i matua. Ua whanole ua angale leina i le nuu, e le aise tasi tangata ua ami o tonu. La tauta la malama uma, ina ia fasioti tangata. Ua la tauta itasi matuli lo na uso male upenga. Ua matua whaia mea leanga i o la tau lima. Ua whaia tu le li sili antoa male wha amasino i se taubi. Ua tautalantu fo ile matai tangata i lo na manu. O lea ua la tau wha pio ai. O so la tau wele leie tusa ia male la au tuitui. O se ami o tonu e sili o na matuitui o ia i le aila au tuitui. O loo o maile aso o tangata vaai. O lo wa sia singa lava, e iai nei lava lo la tau whembe meai. Awane iau tau wha atua i le uo. Awane i whaalango i le au mea mamae. Ia e leo i pui o lo ngutu i lau a vapele. Awa o lo ino le atali i le tamaa. O le tamateine ua tu o ia e te i lo na tina. O le ava le tamatane e te atu o ia i le tina o lana tane. O e ua ita i le tangata. O tangata ia o lo na lava a inga. A o te whaatalitali i a Jehova. O te whaamoemoe i le antua o lo ua la tanga. E whaafofonga mailo ua tua i a te au. A we te mita i a te au. O oe nā. Le ua ita mai i a te au. E ui lava ina oupa o te toe tu lava i lunga. E ui lava ina ou nofo i le pouliuli, a o Jehova o loo malama ia. O te whaatoa i le toa i o Jehova, a wa ua o wanga salatu ia te ia. Se ia whaia ia la ufinaunga, mana whaia fo i lo ufa masinonga. Na te whao ina au i le malama. O te iloa la na amio tonu. E iloa i fo i le ua ita mai i a te au. E lilo ia fo i o ia i le maa. O le na whai mai i a te au. O i fea e Jehova lo watua. E iloa o ia e umata. E solia nei o ia, pei o le palapala i le ala. O le aso e ati na e ai o upa. O le aso lea, e avea mamao ai le tu la fono. O le aso la taute o mai ai lava i ate oe nei asuvia. A toa ma a ai o ai kupito. Mai ai kupito lava e o i le vaitafe. Mai le tasi sami e o i le tasi sami. Mai le tasi maunga e o i le tasi maunga. Ai whatafuna ina le nuu ona o e mawai. Ona o le fua o alato wa mio. Ia e leo i lo nuu ma lo to'o. O le lafu ma moe o lo tofi. O e nofo ese i le vao. I Karameru. Ia lanto wa ai vasana makiriata. Peo na po ana mua lava. Fa peo na po sa e sawai. I le nuo ai kupito. O te faali atu i ai vavenga. E iloa e nuu ese. Ona maasi asi ai leo i lanto ilo lanto malo si uma. Lanto te ufi ai o lanto ngutu i o lanto lima. E tutuli fo i o lanto talinga. Lanto te eto i le fuefu pei o le ngata. E pei o mea fetolofi le lau ele. Lanto te mua i mea ua puipuia mo i lanto. Lanto te matatau ia i o valo tanto watua. Lanto te fefefe fo i a te oe. O ai ea se atua e tusama oe. O le wha amangalo anga sala. Ma ua le manatua so li tu la fono. A e o totoe o lo na tofi. Na te le wha moe pea i lo na toa sa. A wae fia o ia i le alofa. E toi alofa mai o ia i ate i tātou. E whaato ila loina e ia a tātou a mio le tonu. E te lafo foi, a lantou wanga sala umai mea loloto le sami. E te whaao o le wha maoni ia Iakopo. O le alofa ia Abraamu. Sa e tauto ai o mātou tamā.
talu mai ona po ana mua.